الحمد لله الذي جعل إسراه من مكة إلى بيت المقدس في ليلة الكبرى، وأرسله بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه سراجا ومنيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الخلق والورى، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما كثيرا. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi ketua tor sekretaris takmir Masjid Bani Hasan, tor sadhâjâ para pengurus takmir tor remmas Masjid Bani Hasan, sadhâjâ para jamaah rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ areng-sareng angonjhugâghi pojhi sokkor dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng kasèhadhân tor kasempadhân dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy bisa alaksana'aghi solat subuh berjamaah neng è tempat sè molja ka'dinto asareng orèng-orèng sè molja. Samoghâ'â usahana bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhiyâ bâb-sebâb kaangghuy ètempataghi è tempat sè molja è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalatullahi wa salamuhu, samoghâ'â tettebbhâ kaator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para rabu sè samè molja, ka'dinto nerrosaghiyâ pembahasan sè Ahad sabellunna ka'dinto, sè ahubungan kalabân pembahasan Isra' tor Mi'rajèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto mènangka bâgiyân dâri usahana abâ' amolja'aghi bulân Rejjeb. Sala sèttongnga dengan mempelajari sejarah kehidupanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè dhâddhi conto kita sadhâjâ, ka'dinto. Aponapa polana? Karna terus terang, zaman ka'dinto tamba akhèr bânnè tamba bhâghus. Tamba akhèr ka'dinto tamba jhubâ', tamba jhubâ', tamba jhubâ'. Samè sareng songay. Songay ka'dinto mon nabi ghi' nengngè olo, oh, bersè ka'dinto, èngghi? Bersè. Tapè ketika aghili tamba ka budi, tamba ka budi, pastè aèngnga ka'dinto bânnè tamba bhâghus, tamba jhubâ'. Kadhâng bâdâ rèng mowang caletthong ka songay. Kadhâng bâdâ rèng mowang pempes, èngghi. Kadhâng tekka' soptek noro' èlanyo'aghi jhughân. Ta' bisa, pokok jân ka budi atamba bâdâ pabrik tahu, napa, kok. Dhâddhi jân ka budi pagghun bânnè tamba bhâghus, tapè tamba jhubâ'. Mangkana dhimèn neng è Mesir nèka bâdâ sèttong rajâ, asmana ka'dinto Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Wah, nèka rajâ termasuk rajâ dholim nèka. Ta' amanfaat sakalè ka aghâma. Akhèrra èdemowa sareng masyarakat. Tapè ketika èdemowa, masyarakatnya kompol ghi'. Entos ghâllu, arèya ghi' bâdâ sahabat sè odi'. Ayo minta pendapat ka sahabat sè odi'. Kebetulan sahabat sè ghi' odi' ka'dinto asmana Anas bin Malik. Èntarè, aparèng onèng rencana kaangghuy demo. Ingin memakzulkan presiden sè mangkèn, ademo. Dâpa' ka Anas bin Malik, èdhâbuwin, "Tos jhâ' ru-kaburu. Jhâ' ru-kaburu. La ya'ti 'alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum. Sami'tuhu min nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ca'èpon sahabat Anas bin Malik, "Jhâ' ru-kaburu. Tadâ' sèttong zaman yang dialami kalian, kecuali zaman setelahnya pasti lebih jhubâ' dâri zaman jârèya." Dhâddhi, tamba ka bingkèng, bânnè tamba bhâghus. "Hatta talqau rabbakum," sampè' bâ'na atemmo Pangèranna bâ'na. Berarti, Zaman ka'dinto sampè' kèyamat bânnè tamba bhâghus. Nah, ca'èpon Kanjeng Nabi kan, "Khairul quruni qarni, tsummal ladzina yalunahum, tsummal ladzina yalunahum." Palèng bhâghussa kabâdâ'ân zaman, ghi zamanna bâkto Kanjeng Nabi. Lalu setelahnya, setelahnya, setelahnya. Urusan personal orèng kadhâng bâdâ. Sè odi' neng è generasi setelahnya, ternyata bâdâ kadhâng orèng sè abhâghusân bân generasi sebelumnya. Biyasa nèka. Jhât bâdâ kadhâng sè saka'dinto, ghi. Generasi sebelumnya ta' afal Qur'an. Kadhâng ampo bâdâ setelahnya sè afal Al-Qur'an. Tapè secara zaman, bânnè tamba saè. Pagghun tamba ta' saè ka bingkèng. "Hatta talqau rabbakum," sampè' atemmo Pangèranna bâ'na kabbhi. Sampè' kèyamat. Ca'èpon Syekh Anas bin Malik, "Engko' rèya ngèdhing dhâri nabbhina bâ'na kabbhi, dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allahumma shalli ala Muhammad. Makana penting ka'dinto ca-maca mempelajari tentang sejarah. Ca'èpon Qur'an nèka, Rasulullah dhibi' sukses dalam dakwahnya, kokoh dalam pendiriannya, ka'dinto ta' lepas dhâri berita-berita para nabi sabellunna. Carèta-carèta para nabi sabellunna. Makana ca'èpon Allah, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Setiap nabi sè ècarèta'aghi ka bâ'na bân engko' Muhammad, arèya ma nuthabbitu bihi fu'adak. Tojjhuwânna ka'dinto untuk makoko atèna bâ'na Muhammad. Mangkana bâ'-abâ'ân kadhâng kan, ghi. Abâ' nèka pon napa nyamana kassa', olèng-olèng. Tapè ketika ècarètaè sareng seseorang, ècarètaè orèng sè ternyata ujiânna arajâ'ân bân abâ', bân bisa ngatasè, biyasana abâ' ollè tennang. Ketika abâ' kadhâng ta' semangat è dhâlem alako kabhâghusân, bit-abit bâdâ orèng acarèta tentang carèta-carèta kalakowan bhâghus sabellunna bân kaotamaan sè èkaollè. Akhèrra abâ' semangat polè. Makana penting maos sejarah, sejarah para nabi, sejarah orèng-orèng soleh, sejarahna para bângaseppo, saèngghâna abâ' ka'dinto è dhâlem kaodi'ân ajhâlânè tamba koko, tamba sèpa', saèngghâna bisa anteng nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè samè molja, ca'èpon Ahad sabellunna, manabi sè onèng asli tojjhuwân Isra Mi'raj èngghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè è ayaddhâ èjellassaghi bahwa salah sèttong tojjhuwânna linuriyahu min ayatina, kaangghuy memperlihatkan tentang tanda-tanda kebesaran Allah. Manabi Isra tentang kebesaran Allah sè neng è bhumè, manabi Mi'raj tentang kebesaran Allah neng è alam attas, neng è malakut. Nah, ka'dinto mangkèn ta' carèta'a kalanjudhânna sè Ahad sè jhâ' ngadhâ'ân. Bahwasanya ketika Kanjeng Nabi ka'dinto berangkat Isra dhâri Masjidil Haram neng è Mekkah nojjhu ka Masjidil Aqsa è Palestina, beliau ka'dinto sempat singgah di beberapa tempat. Sè pertama ka'dinto, ketika beliau ampon naè' buraq, èèrèng sareng Malaèkat Jibril, sareng Malaèkat Mikail, Malaèkat Israfil. Malaèkat Jibril nèka kan sè negghu' pakapana, karna bâdâ pakapana, pellananya ka'dissa'. Malaèkat Azrail ka'dinto sè negghu' kodhâlina buraq, èèrèng. Ternyata dâpa' ka sèttong tempat sè bânnya' bhungkana kormana. Sareng Malaèkat Jibril Rasulullah ka'dinto èpakon toron. "Inzal," ca'èpon Malaèkat Jibril, kedhâ' Kanjeng Nabi Muhammad, "Ngèrèng toron, Muhammad. Fasholli, solat dhimèn." Akhèrra solat Kanjeng Nabi è tempat ka'dinto duwâ' raka'at. Lastarèya solat, nompa' buraq polè. Ketika nompa' buraq, ètanya'aghi sareng Malaèkat Jibril, "Atadri aina shallaita?" "Napa panjhennengngan onèng, Muhammad, ka'emma panjhennengngan asholat ghi' bhuru?" Ca'èpon Rasulullah, "La, bhunten, ta' onèng kaulâ." Akhèrra Malaèkat Jibril ajhellassaghi, "Shallaita bi Thaibata." Panjhennengngan nèka asholat neng è Thaibah. Thaibah nèka nyamana Madinah dhimèn. Sabellum anyama Madinah nèka èkoca' Thaibah, èkoca' Yasrib. Ka'dinto dhâddhi Kanjeng Nabi dhimèn è bâkto Isra', ka'dinto sempat singgah ampon neng è ka'dinto. Bân ca'èpon Malaèkat Jibril, "Wa ilaihal muhajirah." Bân panjhennengngan akan berhijrah ka Thaibah suatu saat nanti. Èparèngaghi onèng ka'dinto. Lastarè ka'dinto ajhâlân polè, ompa' burok polè, sampè' akhèrra dâpa' ka sèttong tempat, èpakon toron polè sareng Malaèkat Jibril. Ngèrèng toron Muhammad, sholat dhimèn. Nèka tempat kedua, asholat polè ka'dinto. Èparèksanè polè, akadhi sè ghi' bhuru, èparèksanè polè. Ketika pon nompa' burok berangkat polè, "Panjhennengngan onèng ka'dimma sholat?" "Bhunten," ca'èpon Kanjeng Nabi. Akhèrra sareng Malaèkat Jibril èjâwâb, "Shallaita bi Madyana inda syajarati Musa." Panjhennengngan ghi' bhuru ka'dinto asholat neng è Madyan. È seddi'na kajuwân sè èghâbây kanaongan sareng Nabi Musa ketika buru dâri Fir'aun, menghindar dâri fitnana Fir'aun. Kan Nabi Musa nèka buru, akhèrra anaong neng è sèttong kajuwân, bâdâ adhâbu asmana kajuwânna nèka Syajaratu Inab, kaju inab. Anaong è ka'dinto. Sampè' akhèrra pas apangghi Nabi Syu'aib, apangghi dua bidadari, pottrana Nabi Syu'aib. Dhâddhi manusiawi sangghuna. Manabi lakè' senneng ka binè', binè' senneng ka lakè', ka'dinto manusiawi. Nabi Musa èngghi jhughân dhimèn. Boh, ma' bâdâ bâbinè' rèya. Lo'-cello'an rèya, nèser, tolongè sareng Nabi Musa. Tapè akhèrra ta' langsung maèn tabrak. Pèra' ngèrèng majâu Nabi Musa. Dilaporkan ka Nabi Syu'aib sareng pottrana, akhèrra Nabi Musa èkamanto Nabi Musa. Dan bânnya', Jat. Bânnya', Jat. Para nabi bânnya' saka'dinto ternyata. Ketika èusir sareng kaomma, ta' karaddhu ka kaomma, bânnya' biyasana nèka para nabi nèka pas ètolong oleh kaom laèn. Karna Nabi Syu'aib nèka neng è Madyan nèka, rèng-orèng Madyan nèka kan bânnè kaomma Fir'aun. Ketika sareng Fir'aun nèka pon èkamoso, sareng kaomma èkamoso, akhirnya kalowar dâri komunitas ka'dinto, justru èbela oleh komunitas laèn. Samè sareng Kanjeng Nabi è Mekkah. Buh, Kanjeng Nabi kan ta' ètangghâ' è Mekkah, èusir, èkotep, èsakè'è. Tapè di-budina sè narèma dâri ka'dimma, justru kabilah Khosraj, sè bânnè orèng Mekkah, tapè orèng Madinah. Khosraj ka'dinto akhèrra sè narèma. Biyasa jhât saka'dinto. Bânnya' kejadian saka'dinto. Ketika ta' ètarèma sareng kaomma, ternyata Allah sudah menyiapkan kelompok lain kaangghuy narèma bân abhilâ dakwana. Allahumma shalli ala Muhammad. Asamponna ka'dinto Kanjeng Nabi naè' buraq polè sareng Malaèkat Jibril. Ketika dâpa' ka sèttong tempat, pakon toron polè sareng Malaèkat Jibril. "Inzal fasalli." Ngèrèng toron dhimèn Muhammad, solat dhimèn. Asolat Kanjeng Nabi. Lastarè asolat, nompa' buraq, èparèksanè polè. "Atadri aina shallaita?" Panjhennengngan onèng ka'dimma sè asolat ghi' bhuru? La, bhunten Jibril. Akhèrra sareng Malaèkat Jibril dhâbui, "Shallaita bi Turi Saina, haitsu kallamallahu Musa." Panjhennengngan ghi' bhuru ka'dinto asolat neng è Bukit Tursina. È ka'dimma neng è ka'dinto Nabi Musa sè èdhâbui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi berarti ada jejak-jejak para pendahulunya sè sareng Kanjeng Nabi èsinggahi, èajhâri sareng Malaèkat Jibril agar ta' terputus dengan sejarah sebelumnya. Ka'dinto jhughân dalil tentang tabarruk, ngambri barokah ka jejak-jejaknya orang-orang soleh ka'dinto. Ziarah ka'dinto salah satu. Dhâddhi Kanjeng Nabi pon ngajhâri singgah di tempat-tempat yang bersejarah, è tempat-tempat sè pernah èkennengngè sareng orèng-orèng sè soleh. Orèng-orèng pèlèyanna Allah. Akhèrra pas ngabbher polè dâpa' ka sèttong tempat, sè dâri tempat ka'dinto, kottha neng è Syam ka'dinto paddhâng, bangunan-bangunan neng è Syam ka'dinto paddhâng. Akhèrra sareng Malaèkat Jibril èdhâbuwi polè, "Inzal fasalli." Ngèrèng toron polè Muhammad, solat dhimèn. Saamponna asolat, Kanjeng Nabi ka'dinto pas terros naè' buraq polè. Parèksanè polè kadhi sè ghellâ'. Onèng empèyan solat ka'dimma? Bhunten, Jibril. Empèyan kassa' asolat neng è Baitulahmin. Ca'èpon orèng-orèng Yahudi Betlehem, èngghi. Betlehem, Baitulahmin, haitsu wulida Isa ibnu Maryam. Tempat di mana Nabi Isa ibnu Maryam dilahirkan. Dhâddhi èsinggahi sareng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi onèng ampon tentang ka'dimma Nabi Isa ka'dinto dilahirkan. Sampè' akhèrra dâri tempat ka'dinto Kanjeng Nabi pas mau menuju Baitul Maqdis. Lah, ketika mau menuju Baitul Maqdis dâri Betlehem ka'dinto, ma' pas bâdâ ifrit acologhân. Bâdâ ifrit acologhân ka'dinto ngobbhârâ Kanjeng Nabi. Acolok nyambi obbhur dâri apoy ka'dissa', acolok. Akhèrra, è bâkto ka'dinto Malaèkat Jibril adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Muhammad, panjhennengngan kasokan. Manabi sareng dhân kaulâ, panjhennengngan èparèngè onèng bâca'an kalimat sè manabi kalimat ka'dinto èmaos, tafi'at syu'latuhu wa kharra li fihi." Maka cologhâ ifrit ghânèka matè, bahkan ifrit nèka akan tersungkur. Akhèrra ca'èpon Kanjeng Nabi, "Bala, èngghi kasokan Jibril." Nah, nèka parlo jhughân ternyata èmaos sareng abâ', èngghi. Èngghi bânnè untuk ngusir sètan malolo, termasuk ngusir abâ' tako' kasètanan. Kadhâng kan sè dhâddhi sètan ampo abâ' dhibi', èngghi. Ampo abâ' dhibi', kan. Mangkana ca'èpon surat An-Nas, "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Dhâddhi sètanna nèka bisa jin, èngghi bisa enga' bâ'-abâ'ân nèka sètan. Mangkana maos ka'dinto sala sèttong tojjhuwânna bânnè pèra' ngusir sètan jin, termasuk maos ka'dinto tojjhuwânna abâ' malè ta' patè kasètanan jhughân. Ngèrèng nyoba anu ka'dinto, maos areng-sareng èngghi. Ka'dinto ijazah dâri Malaèkat Jibril dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Sareng Malaèkat Jibril pakon adhâbu saka'dinto, ngèrèng areng-sareng, "A'udzu biwajhillahil karim." Boh, lanjhâng ghâllu, hi. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min syarri ma yanzilu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahari wa min tawariqil laili wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Dhâddhi èmaosè ka'dinto. Akhèrra Kanjeng Nabi maos ongghu, "A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min syarri ma yanzilu minas sama'i wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman." Akhèrra napa sè terjadi? "Fankubba li fihi wa tafi'at syu'latuhu." Akhèrra jin ifrit ka'dinto nongngep pas. Tajhârungngep cologhâ pas matè, gitu. Terros Kanjeng Nabi melanjutkan perjalananna. Ternyata è dâlem perjalanan ka'dinto, sè pas dâpa'a ka Baitul Maqdis ka'dinto bânnya' ghâmbhârân-ghâmbhârân sesuai sareng sè èdhâbuwâghi Allah, "Linuriyahu min ayatina." Napa'an sè èpangghi'i Rasulullah? Rasulullah ka'dinto sabellum dâpa' ka Baitul Maqdis è dâlem parjhâlânanna, apangghi ka sèttong kaom sè yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Namen neng è arè ka'dinto langsung panèn neng è arè ka'dinto. Namen neng è arè ka'dinto bâdâ orèng men-tamennan, langsung panèn neng è arè ka'dinto. Langsung panèn. Lastarè èpanèn, abâli polè abuwâ polè. Apanèn, abâli polè. Ternyata pas Kanjeng Nabi ka'dinto marèksanè dâ' Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, ma hadza?" Jibril, napa maksoddhâ nèka? Ghâmbhârânna napa nèka? Akhèrra Malaèkat Jibril adhâbu, "Haula'il mujahiduna fi sabilillahi ta'ala, tadha'afa lahumul hasanah bi sab'imi'ati dha'fin." Ternyata, jâwâbbhâ Malaèkat Jibril, "Muhammad, ghânèka ghâmbhârânna ommaddhâ panjhennengngan sè berjuang di jalan Allah, baik bi amwalihim maupun bi anfusihim, ajuwâng ngangghuy artana, ajuwâng ngangghuy bhâdhânna, bisa ajuwâng ngangghuy pèkkèranna, ngangghuy napa'a bhâi sè èkaandi' abâ' dalam rangka al-mujahid fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillah." Memperjuangkan aghâmana Allah. Maka ka'dinto, jâwâbbhâ Malaèkat Jibril, akan dilipatgandakan pahalanya. Sèttong bisa èbâles 700. Jâwâbbhâ sè dhimèn, sèttong bisa 10 ka 700, bahkan wallahu yudha'ifu liman yasha. Bahkan dilipatgandakan sesuai kehendak Allah ka'dinto. Ka'dinto sala sèttong sè èsebbhut ka'dinto pas maos ayat, "Wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifu." Maka tidak ada seorang pun yang berinfak kecuali sareng Allah akan èghântè ka'dinto. Nèka maksoddhâ napa? Maksod dâri al-mujahiduna fi sabilillah sala sèttongnga ka'dinto orèng-orèng sè lambâ'. Mangkana ketika Kanjeng Nabi lan-jhâlânan ka sowarghâ, Kanjeng Nabi sempat ngoladhi neng è bâng-labângnga sowarghâ, kan sempat ngoladhi Kanjeng Nabi bahwa sowarghâ ka'dinto anti, bâdâ tolèsan è bâng-labângnga, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqqin wa nammamin." Sowarghâ, bâ'na èharomaghi ka setiap orèng sè cerrè', ka setiap orèng sè nyakè'è rèng towana, ka setiap orèng sè lebur du-ngaddhu. Tello' orèng ka'dinto pon bâdâ tolèsanna è sowarghâ. "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqqin wa nammamin." Sowarghâ, bâ'na rèya èharomaghi, ètempadi rèng-orèng sè cerrè', rèng-orèng sè nyakè'è rèng towana, bân rèng-orèng sè lebur du-ngaddhu. Mangkèn nèka, pilpres nèka bân pil-pil, jhâ' patè du-ngaddhu, ngghi. Kadhâng èyaddhu calon sèttonganna, èyaddhu sèttonganna. Dhâddhi nyo'ona tolong tinggal, ta' osa du-addhu, ngghi. Ta' osa du-addhu. Tako' teppa' ka careddhân nèka bahaya ka abâ' nèka. Sowarghâ nèka sempat ketika ècipta, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Lamma khalaqallahul jannah." Ketika Allah ka'dinto nyipta'aghi sowarghâ, sowarghâ sempat atanya dâ' ka Allah, "Lima khalaqtani?" Untuk ponapa ajunan nyipta abdhina, Ghustè? Akhèrra sareng Allah èdhâbuwi, "Likulli sakhiyyin wa taqiyyin." Untuk rèng-orèng sè lambâ' bân rèng-orèng sè taqwa. Aman berarti. Panjhennengngan kor lambâ', aman berarti ka sowarghâ. Panjhennengngan kor taqwa, aman ka sowarghâ. Sabhâligghâ ketika Allah nyipta naraka, naraka atanya jhughân, "Lima khalaqtani?" Untuk ponapa ajunan nyipta abdhina, Ghustè, ca'èpon naraka? Allah pas adhâbu, "Likulli bakhilin wa mutakabbirin," untuk setiap orèng sè cerrè' bân orèng sè sombong. Ca'èpon sè naraka, "Ana lahuma," èngghi, Ghustè, siap. Ètèrèt pagghun, Ghustè. Mon bâdâ orèng-orèng sè sakèng ètèrèt, èpalebbhu pagghun, Ghustè. Lah, keutamaanna rèng lambâ' nèka kan luar biasa. Dhân kaulâ sempat tapangghi ka sèttong hadis è kètab Durratun Nasihin. Èmaosa Madhurâ'ânna, wè, mon maos Arabbhâ kan panjhennengngan ampo anu jhughân pèkkèranna, lèng-ngalèlèng. Maksoddhâ nga' nèya, nèya. Pagghi' nèya, ca'èpon, bâdâ empa' golongan. Empa' golongan orèng ka'dinto sè èadheppaghi ka labângnga sowarghâ. Dhâddhi, tanpa melalui proses hisab, tanpa melalui proses adzab, mo-temmo bâdâ è adâ'na labângnga sowarghâ empa' orèng ka'dinto. Sèra'an, sè partama ka'dinto al-ulama'ul amilun, rèng alèm sè ngamallaghi èlmona. Rèng alèm sè ngamallaghi èlmona. Sè nomer duwâ' ka'dinto orèng matè syahid è dâlem paperrangan. Perrang abhilâ aghâmana Allah, matè syahid. Akadhi Palestina, samangkèn èngghi è Palestina. Matè syahid è dâlem paperrangan. Dhâddhi bânnè matè syahiddhâ bânnè kèng ècapo' tèmbhâk ta' dhuli matè. Matèna è compo'na teppa' ta' aperrang, bânnè nèya. Matè jhât è bâkto paperrangan nèka. Dhâddhi, syahiddhâ nèka memang fil ma'rakah, è dâlem medan tempur. Sè nomer tello' ka'dinto orèng sè ahajji, sè è dâlem hajjina ta' alako kamafsadâdhân. Ta' alako kajhubâ'ân. Sè nomer empa' ka'dinto orèng-orèng sè lambâ'. Orèng sè lambâ'. Usaha nyarè arta sè halal, pas èinfakaghi tanpa riya. Nèka bâdâ è bâng-labângnga sowarghâ pa'-empa'. Kèng sè pa'-empa' nèka paserbu'ân. Ca'èpon sè orèng alèm, engko' maso'a kaadâ'. Ca'èpon sè hajji, bâ, jhâ' cem-macem, larang modalla kaulâ hajji, macem-macem. Nèka ibâdâ palèng larang nèka hajji, kaulâ kaadâ'. Ca'èpon sè aperrang, yâ, bâ'na pèra' modal arta, engko' nyabâ èlang, engko' kaadâ'. Ca'èpon sè lambâ', entos-entos, engko' arta ko sè apellowan sè nyarè, malarat sè nyarè. Èghubui sadhuka'aghi engko' untuk tegaknya Islam. Untuk tegaknya Islam, untuk long-nolong tan-tarètan padâ Islam. Entos ghâllu engko' adâ'. Ketika sè kaempa' orèng ka'dinto adebat, empa' golongan orèng nèka adebat, rebbhu'ân maso'a sowarghâ, Allah pas ngutus malaèkat Jibril, "Jibril, toron, potos jârèya, dhâddhi hakim." Potos èntarè. Sareng malaèkat Jibril sè partama èntarè nèka orèng sè matè syahid, sè ètanya'aghi. "Entos ghâllu, bâ'na ma' laju maso'a sowarghâ kaadâ', arapa?" Ca'èpon malaèkat Jibril. Orèng sè matè syahid ngajâwâb, "Bâ, èngghi malaèkat Jibril. Kaulâ èlang nyabâ è medan pertempuran, abhilâ aghâmana Allah. Pantes mon kaulâ maso' sowarghâ kaadâ', mon kaulâ sè maso' kaadâ'." Ca'èpon malaèkat Jibril, "Bâ'na tao dâri sapa jhâ' ghânjhârânna rèng matè syahid nga' jârèya?" "Èngghi dâri rèng alèm." "Jâgâ sopan santunna. Ta' ollè ngadâ'ân bân ghuruna." Neng-enneng. Sè matè syahid neng-enneng. Ètanya'aghi olè orèng sè hajji, "Bâ'na ma' laju maso'a sowarghâ kaadâ'?" "Bâ, èngghi malaèkat. Kaulâ nèka ngorbhânnaghi arta, adhingghâllaghi kaluwarga, mangkat kaulâ ka'dinto. Dhemmi ka'dinto." Ahajji nèka berangkat, èdhingghâl sadhâjâna. Kogiyatan, èdhingghâl sadhâjâna sareng dhân kaulâ. Dhâddhi pantes kaulâ. Kaulâ nèka lesso ngorbhânnaghi tenaga, pèkkèran, arta, sadhâjâna èkorbhânnaghi. Dhâddhi kaulâ pantes, lè. Tao dâri dimma bâ'na ghânjhârânna jhâ' orèng ahajji ra laya' maso' ka sowarghâ? Jhât pantes maso'an. Bhâdhân kaulâ èngghi onèng dâri rèng alèm, jâgâ sopan santunna. Jhâ' sampè' angadâ'ân bân ghuruna. Ètanya'aghi polè ka orèng sè lambâ'. "Bâ'na ma' laju dâ' mangadâ'â maso' ka sowarghâ, bârâmma, Kèng?" "Bâ, èngghi dhân kaulâ kan ollèna usaha malarat, malaèkat. Lastarè kaulâ usaha nyarè sè lal-halal kaulâ. Lastarèpon ngaollè kaulâ, pas èinfakaghi sareng kaulâ. Èinfakaghi, èsodakowaghi demi tegaknya èlmo, demi tegaknya majlis-majlis kasaèan, majlis dzikir, majlis ta'lim. Infakaghi." Wuh, bânnè ta' anu, aperrang èman malaèkat. Wuh, aperrang kaulâ nèka. Ca'èpon malaèkat, "Tao dâri dimma bâ'na?" "Èngghi onèng dâri orèng sè alèm." "Entos, jâgâ sopan santunna. Jhâ' angadâ'ân bân ghuruna." Bit-abit ta' orèng sè alèm nèka, golonganna orèng sè alèm, sebelum ètanya'aghi, pas adhâbu, "Malaèkat, malaèkat Jibril, kaulâ bisa nyarè èlmo dengan nyaman. Kaulâ bisa sukses nyarè èlmo. Majlis ta'lim bisa ajhâlân kalabân saè. Odi'na rèng-orèng sè ngajhâr kassa' saè, fokus ngajhâr. Orèng-orèng sè ajhâr fokus bhâlâjhârra karna kedermawanannya bân kebaikannya orèng-orèng sè lambâ'. Akhèrra Allah pas adhâbu ka Malaèkat Jibril, "Jibril, teppa' apa sè èkacaca bân orèng sè alim jârèya. La, la, rèng sè lambâ' jârèya apa maso' kaadâ' ka sowarghâ, bâ nyaso' kaadâ'. Marè sè lambâ' buru sè laèn." Wuh, nèka saèna, ènggi. Ka'dinto. Wah, sè èoladhi Kanjeng Nabi. Namen arè mangkèn, molong arè samangkèn. Lastarè molong abuwâ, èpolong abuwâ. Ka'dinto ènggi ngèrèng, sabisana abâ'. Bisa ngangghuy arta ponapa ngèrèng, yujahiduna fi sabilillah, bisa bi amwalihim wa anfusihim. Sareng pa'-napa'a bhâi ka'dinto. Ma' pon sèyang nèka ghi' buru èsebbhut sèttong nèka. Bâk-bânnya' ka'dinto. Tinggal bisa berlanjut dâtengnga ènggi. Berlanjut èdâtengnga ka'dinto. Bâk-bânnya'an tinggal kan ghi' karè sanapa Ahad ka'dinto. Bulân Rejjeb karè sanapa Ahad. Mangkèn tangghâl 16. Oh, ghi'. Insyaallah karè du Ahad aghi' ngghi wonten. Tinggal kat-singkat du Ahad dhâggi' ngghi. Kat-singkat ngghi. Saka'dinto dhimèn, ter bâdâ'â manfaatta, ter bâdâ'â barokana. Ka'dinto bânnya' sè èpangghi'i, kan? Bâdâ mangghi'i bâu om-ro'om Rasulullah. Bâdâ mangghi'i orèng sè andi' koko bessè nyakar mowana, ènggi, nyakar dâdâna. Bâdâ Rasulullah nèka mangghi'i orèng sè aghunthèng jhilâna dhibi', bilâ kotthong abâli polè ngangghuy ghunthèng dâri apoy. Acora' enga' laser ka'dissa' palèng ènggi. Berarti jhât bâdâ nèka. Ghunthèngnga bânnè ghunthèng bessè, ghunthèng apoy. Mon laser kassa' kan ngetthok ngangghuy apoy nèka. Cem-macem pokok sè èpangghi'i Rasulullah. Bâdâ mangghi'i Rasulullah nèka orèng ka'dinto bâdâ dhâghing sè bhâghus, massa', ro'om, halal, èdhi'ânna bâdâ dhâghing matta bucco', tapè justru adhâ'âr sè bucco'. Pokok acem-macem nèka, tinggal bahas neng è sè dâtengnga ka'dinto. Saka'dinto dhimèn, sebelum èakhèrè, sebelum ètotop, mè' parlo bâdâ ètanya'aghi, ngèrèng èyatorè ka'dinto. Sobung ènggi? Oh, ènggi, bâdâ ngèrèng, ngèrèng nyata. Ènggi, ènggi, lerres. Kenapa Rasulullah kan ampon mengenal sholat sebelumnya kèngèng parènta sholat dalam perjalanan karena sholat? Oh, ènggi, ènggi. Rasulullah ka'dinto kan sala sèttong lè-ollèna Mi'raj ka'dinto kan sholat, ènggi. Sè dhâddhi kawâjibhân nga' samangkèn. Tapè justru sebelum Rasulullah Mi'raj ka'dinto ampon asholat. Ngèrèng pasèra ka'dinto Rasulullah ngèrèng Nabiyullah Ibrahim. Karna ajaran neng è Kanjeng Nabi itu, "Anittabi' millata Ibrahima hanifa." Ngèrèng Nabi Ibrahim. Karna sebelum bâdâ sholat lèma' bâkto, ka'dinto Rasulullah jhât ngaghungè kawâjibhân sholat. Sebagian ulama adhâbu, duwâ' raka'at pagi, duwâ' raka'at sore. Walaupun ka'dinto akhèrra èhapus dengan ayat, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an." Akhèrra pas maos Qur'an. Cem-macem. Anona ka'dinto ènggi dâri ajaran sabellunna. Karna sadhâjâ para nabi ka'dinto jhât bâdâ ajaran sholat. Nabi Adam, saterrossa bâdâ. Dhâddhi, dâri ka'dimma Rasulullah onèng ènggi dâri ajaran nabi sabellunna. Tapè ta' samè dhâggi' sareng sholat sè dâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad laèn dhâggi'. Karna ka'dinto langsung èajhâri Malaèkat Jibril saamponna Isra Mi'raj. Tinggal bahas sè dâtengnga ènggi. Mè' bâdâ polè ka'dinto? Bhunten ènggi? Ènggi ampon cokop saka'dinto. Sadhâjâ sè saè murni dâri ajunanèpon Allah, kasala'an kakhilafan murni dâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.